Rahajeng rahina Anggara Kasih wuku Perang Bakat aturang titiang majeng Ida Dane sareng sami. Sane mangkin titiang sampun nyujur Kahyangan Dalem duaning rahina sane mangkin piodalan Ida. Inggih, sane mangkin titiang sampun wenten ring jaba sisi Kahyangan Desa. Tepatnyane wenten ring sisi kanginan jagi nyujur Kahyangan Ida. Inggih Ida Dane sareng sami, prasida kakatonang ring rahina sane mangkin pamargin nyujur Kahyangan Ida puniki nyrejeng nurunang nggih. Ri sajeroning pamargi Ida Dane sareng sami prasida ngengatonang kaluihan nggih kantun asri ngulangunin. Nah, niki sampun wenten ring Grojogan Toya. Nah, titiang ngatur uningayang taler niki genah jagi nyujur gua. Ida Dane sareng sami, ring rahina puniki taler piodalan ring Kahyangan Beji punika taler piodalan ring Kahyangan Melanting sane pinaka siki wewengkon sareng Kahyangan Dalem. Puniki taler prasida kakatonang gemricik suaran toya miwah wenten taler iriki pancuran Ida Dane sareng sami. Nggih, magrojogan. Inggih, nglantur rahina sane mangkin biang titiang kantun ngendihang dupa. Raris makta aturan kapertama nyujur Kahyangan Beji dumun. Nah, ring Kahyangan Beji taler wenten pancuran nggih. Kalanturang rahina sane mangkin nyujur jaba dumun. Nah, wenten sekar ngulangunin. Punika taler wenten ikan due nggih, prasida kakatonang sayuakti ngulangunin pisan. Ratu Betara rahina sane mangkin sabeh nggih Ida Dane sareng sami. Nah, niki titiang sut sadurung sabeh, nika mawinan maturan ring wantilan. Mangda prasida taler maturan. Sampun wusan maturan, titiang polih taler nyingak sekan gemblung sane kantun magambel Ida Dane sareng sami. Antuk raris titiang ngunggahang aturan rahina sane mangkin sampun wenten ring Kahyangan Dalem, sane rahina sane mangkin sabeh miwah becek Ida Dane sareng sami. Nglantur raris jero mangku ngastawayang aturan Ida Dane para pamedek sami. Sasampun ne punika raris nyayagayang dumun sarana pangubaktian, raris kalanturang antuk kramaning sembah. Punika nglantur raris jero mangku sami nibakang wangsupada katur majeng ring pamedek sami. Nah, puniki sampun wusan nggih Ida Dane sareng sami maturan, sane mangkin jagi mapamit budal ka jero soang-soang.